Este era un gato con los pies de trapo y los ojos al revés. ¿Quieres que te lo cuente otra vez? Sí. Este era un gato con los pies de trapo y los ojos al revés. ¿Quieres que te lo cuente otra vez? Yes. Este era un gato con los pies de trapo y los ojos al revés. ¿Quieres que te lo cuente otra vez? Yes. Este era un gato con los pies de trapo y los ojos al revés. ¿Quieres que te lo cuente otra vez? Sí. Este era un gato con los pies de trapo y los ojos al revés. ¿Quieres que te lo cuente otra vez? Yes. Este era un gato con los pies de trapo y los ojos al revés. ¿Quieres que te lo cuente otra vez? Este era un gato con los pies de trapo y los ojos al revés. ¿Quieres que te lo cuente otra vez? Este era un gato con los pies de trapo y los ojos al revés. ¿Quieren que se lo cuente otra vez? Yes. Este era un gato con los pies de trapo y los ojos al revés. ¡Adiós!